share ya. Sekarang aku mau buat aku kasih tahu bahan-bahannya. Let's get start. Di sini kita ada sabun biore, parfum, clear glue, warna white glue, slime activator. Nah, sekarang aku udah masukin white glue dan clear glue ya. Masukin, nah sekarang kita masukin apa? Parfum ya. Karena seperti nyampe aku jadi nggak pakai yang ini ya. Lalu kita masukkan pewarna makanan. Aku pakai warna ungu. Bentar ya, aku masukin. Aku udah kasih pewarna. Aku mau udah dikasih pewarna. Aku mau aduk dulu ya. Bentar ya. Warna ungu itu. Dan sekarang kita masukkan biore. Bentar ya, aku masukkan biore. Guys, aku udah masukkan sabunnya ya. Aku pakai 3 kali. Dan sekarang aku mau masukkan slime activator yang aku kasih di botol lucu. Bentar ya, aku mau masukkan slime activatornya. Guys, ini slime-nya udah menggumpal. Aku tambahin lagi ya slime activatornya. Itu slime activatornya aku buat sendiri. Ini slime-nya. Bentar ya, aku mau aduk-aduk dulu. Ini dia hasilnya, dia agak keras ya. Aku sumpah itu sendiri. Dan aku belum tahu